Khabangni takuk tai bukuk song norok jotono saimano thangnai sal kisa swkang je khoroksa rwngsurungui tongnai Thomas Koloi je bini ren no langmana sasomani tini abono tui no buma chungno phunga siri call khaihorka Thomas Koloi ni je bego kwbangma bwrui ni hamjakma letter mankha hinai chungno call khaihorka tei bini bwrui ni photo bo mankha tei address bo mankha hinai chungno sahorka hingke norok je Thomas Koloi ni buma je chungbai calling interview khlaimani kisa khnai naidi tei paithago norok bom haingjaka comment khlai suidi hingke ang obono koinai omhai jorao rwngsurungui tongma jora-rogo asok hamjakma digi o focus rok ta khlaijadi kwbangma cherai rok tabuk Agartala rok nugjagui tongo fungai siri hor dibor buini bosongni borok bai oma haike kwbangma lama rogo chung nugo achuk jora rogo obo belai no lasima singsa oma hachin hodao hingke kisa khnai naidi norok bahaingjaka Ani basa mo jaga tumingan ka parang sina mo jo. Ang belai ka kawang ani ang sala ni bagayang sus klayang imang klay kalang isang ani sajala. Ang kuno jaga ang bakakak sanya. Delay ka ang buma bayang pori toy nawi kau sana mo jo buray na bang singna mo jo. Ang may tiga ani siray. Mada ang sana mo jo belai kan ang baka khamani besani bagoi engka ang to ani besabai jibi bo sima tongo jibi bo tong masi ang to sia ulo si salai titi raw mano leta raw mano gibri ja mano ani bini kaki kotor sawo Thomas ni bini kaki kotor sawo base ang media pai masi sia anu tama kau saria ong haino engka ba ang ba nauno sipai kena ni dong ang ba hai sima ya ani besa thimani ang media pai mani thaya nauno nukpai kena ni dong nawa nogo tong sonai ang to saime ya bini dol raw sawo nogo pai mani post khlai ri thekya ang sawo bini mani rondo talangai thangdi angla kthai tu bunai mani do thumui tui pheinai ni saka hamani pore ka tamangka nogo pai bro check khlai thekya bini ka kisong check khlai ka tam manai ni boy ro phili nei ka ko ka bag rawo mangkha nangkala ba ang hai baka kai kham ka tha Thomas ni manai joto kisu check khlai nai ka amtei haida phone check khlai kai bro mano bo tamo mankha letar mano burini letar mano ani sajala na roho mano engka ba o abo barde khlai mani si abo letar sui roho kata aro kono mung rok mention khaijak ro tong mungle sui jak roi mung korina mung hungke boro to o phutu man thana chini si tongo pas dega man thana o je onu humani o ono humani oke engka para pan saime ya para to ang saime yang sina musu mane o burini para saimana musung amtei tana burini para bo saimana musu ang o burini bo naina musu ani bai thang khlai bini buma bo pato wai ba ang kau sana musu burini bo ang sungna musu ang Thomas ni bini buma ngoi ang o burini bo sungi naina musu acha o le tarokhe tamo rok sijak tong norok bori ro dana kha hamjak lai mani mang suija gale tarang ka kento tama hangka ang ani dala koton ni besala phai thangja borok to kau borok hama kamano kau borok bai suijak tongo english bai suijak tongo nengke ang ani dala koton ni besana ang pori ri nei nengke borok to kau borok clear kamano borok to english ni student ba nengke ang ani babu no ma pori ri manai kha ani dala koton ni besana dini ki thang bo agotola Kitabo ke nang ke wan sok je Thomas Sa to maja ne ngo indu ko nangai tige ang sai ji mala yang ta bo bana ni bisa ni bagai ang ka bo ang abo ni bagai ang sina mo so
Ani besar mo jangan tuming yang parang sino mo so. Bang belai ke sakawang ada yang salah di bagai yang sus kelayang imang kelai kalang itang ada salah. Angku nu jangan bekakak kesangnya. Delay ka ang bumaba ba yang pori tay na ikaw sana mo so buray na bang sing na mo so ang may tiga ani tiray আচ্ছা যে নরক অমাহাই ফটো মামানি ইয়াগুলো নাইমা থাংরক নলে নরক ইনফরমেশন রক খাইকা ang hay nay matang mo daw na bang ko na halbal say na ya ang meron information bro na lang jan oma kriko ang kisri ani sawa sumoyo tu bang ani basa tam ngi thiang ang say na ani sawang Ngetabuk nini je koi nini je nasimani ngetabuk oburini statement khanana mo tungam te jana musuang mar kan kana musuang buray ni standard delay kan musuang kana ni ang judi ni kana ka hangkala ang am